Ka saboh. Nyoe deungoe saboh teuk. Neupeugah lam tafsir Ibnu Katsir, saboh hadis teuntang meunyangkot peurumpamaan ureuëng main judi. Bék na salah lôn tuan, hadis riwayat Imam Ahmad. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Matsalul ladzi yal'abu bin nardi, tsumma yaqumu fayusalli. Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir, tsumma yaqumu fayusalli." Peurumpamaan ureuëng main judi, ureuëng main judi chip, main judi, main judi, main judi. Trok deungoe su azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cok HP, peulon pasoe langkée. Jak seumayang. Eunteuk abéh seumayang, duek lom bak keudè kupi, drrrr, lagée sot lom. Eunteuk Jumat meunan cit. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cok HP pasoe langkée, jak seumayang Jumat. Teubiet bak Jumat lagée sot. Drrrr, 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 drrrr. Nyan jak tueng ie seumayang, bak takalon lahé ie. Tapi neupeugah lé Rasulullah, "Matsalul ladzi yatawadda'u bil qaihi wa dami khinzir." Nyan saban that lagée ureuëng tueng ie seumayang ngon nanoe dan darah bui. Jadi, ureuëng main judi nyang na-na seumbahyang, watée geutueng ie seumayang, kon ngon ie. Lahé takalon ie dalam pandangan Allah, nyan nanoe dan darah bui, hai tukang main judi. Umi, na ureuëng tueng ie seumayang i gampông Lam Pineung ngon nanoe dan darah bui? Hana. Lôn jaweueb lôn na. Soe tukang tueng ie seumayang ngon nanoe dan darah bui? Yaitu nyang tukang-tukang main judi chip nyan tueng ie seumayang ngon nanoe dan darah bui. Mangkong gét that mi kan? Nyan meunyoe na ureuëng tueng ie seumayang ngon nanoe, ngon darah bui. Ureuëng nyang mantong main judi teungku, hana si ureuëng ka geutobat. Nyoe hana tobat mantong main judi. Nyoe bah hati-hati. Lôn hai lôn pike mi kadang-kadang mak ngon ayah ka geuwoe bak Allah. Mak ka meuninggai. Ayah ka meuninggai. Nyan ayah gohlom teuntée gét geuéh lam kubu. Kareuna ayah tanyoe kadang-kadang hana geujak beuet jameun. Ayah tanyoe beu-o ibadah keu Allah, teungoh geuadeueb lé Allah, teungoh geuadeueb lé malaikat Allah kareuna dosa deungon Allah. Adak meudeh kon ikheun sikrek. Lôn lahé uroe nyoe kareuna mak ayah lôn. Lôn uroe nyoe lôn turi ureuëng kareuna mak ayah lôn. Lôn uroe nyoe jituri lé ureuëng kareuna mak lôn ayah lôn. Daripada lôn jak bantu kafé, ya Allah, lôn bloe paket 70 ribée lôn main judi, ya Allah, nyan lôn bantu kafé, ya Allah. Daripada lôn bantu kafé, ya Allah, lôn cok péng 70 ribée nyan lôn meuseudeukah keu masjid. Lôn jok keu aneuk yatim, lôn kasat beutrok pahala keu mak ngon keu ayah lôn. Mudah-mudahan mak ngon ayah lôn bék lé geuadeueb lé malaikat kareuna sot dosa ngon Allah. Pakon han deungoe? Pakon han tasayang keu mak teuh? Pakon han tasayang keu yah nyang ka woe bak Allah? Pakon tasayang keu kafé keutimbang mak ngon yah nyang ka meuninggai? Soe nyang sayang keu kafé, hana sayang lé keu mak ngon keu yah? Ureuëng-ureuëng nyang bloe paket 70 ribée paleng ubit main judi, mak ngon yah ka maté, nyan sayang keu kafé ngon keu ma nyang ka maté deungoe. Man ék gét droeneuh duek. Adak meudeh ka neuduek neureunongan, ya Allah. Daripada, ya Allah, lôn jok péng 70 ribée keu kafé, ya Allah. Bah lôn meuseudeukah keu mak lôn, ya Allah. Bah lôn meuseudeukah keu ayah lôn, ya Allah. Mak ngon ayah lôn ka neuwoe, ya Allah. Gohlom teuntée gobnyan seunang lam kubur, ya Allah. Lôn teupeue that mak lôn jameun beu-o ibadah, ya Allah. Mak lôn dan ayah lôn kon ahli ibadah, ya Allah. Neupeutrok pahala, ya Allah, seudeukah lôn nyoe keu ureuëng syik lôn. Bék lôn bantu kafé, bah lôn bantu mak mantong lam kubu. Pakon han, Teungku? Pakon han? Nyan mak beuneuteupeue abu-abu, ayah adoe-adoe lôn. Droeneuh tukang main judi, nyan ureuëng bantu kafé, tuwoe keu mak ngon yah lam kubu. Sama dengan benci keu mak ngon keu yah ketimbang keu kafé, bahkan sayang dan seunang keu kafé. Bukti, tiep-tiep uroe tabantu tameu'en judi. Aci siat tapiôh. Ilôn hai lôn pike keu nyan, Abu. Di luwa Aceh hana lagée di Aceh uroe nyoe, Teungku. Tajak u luwa Aceh hana lagée nyoe judi, Teungku. Bak-bak keudè kupi peunoh ureuëng duek chip. Paléh-paléh ureuëng jameun geupeudong keundaraan bak binéh jalan, lam uteuen geumeu'en judi. Uroe nyoe meuduek bak keudè kupi, Teungku meutuah, sengaja peudeuh-peudeuh meu'en judi dum. Nyan ban biadab, biadab, biadab. Nyan ban ka hana lé akhlak dan moral ureuëng Aceh, Teungku meutuah nyang berbahagia. Keu jeuet peugah peraturan, ho Pak Geuchik, peugah peraturan Pak Geuchik. Na keudè-keudè nyang biet po keudè nyan han dilarang, keujadian maté jak peureulée kifayah sagai. Lheueh nyan bék jak lé bak rumoh nyan, bah meunan sidroe keudeh. Meunan si acara-acara perkawinan pesta bak rumoh-rumoh nyang ureuëng-ureuëng nyang peraturan-peraturan agama hai patéh, tinggalkan, peugah peraturan, han salah ngon agama hai. Nyoe bak rumoh ureuëng meu'en judi, keunan meutamon ureuëng tu. Hana muphom urosan, bah meunan ideh. Ti keudeh na bah meunan keudeh. Pelaku keurôi, mai meuninggai bah pelaku keurôi, seumayang keurôi. Jak Teungku Imum, sidroe geuh mantong. Ka glah fardu kifayah. Nyoe hai. Kiban Umi, seungab that lagoe. Sang na rôh droe-droe lam kawan teujeuleuek kusang. Umi hana. Lôn yakin Umi paleng-paleng uroe nyoe ngon HP TikTok. Aneuk-aneuk dara di Umi jinoe ka laloe ngon bungong, taeu na bungong janda bolong, han tajeuet meukheun binan bungong. Lidah mertua, ka beubeuk ka selfie, mami lagi di belakang janda bolong. Alah, hai maet. Hana puléh-puléh bangai. Ya, Teungku. Magun di dapu ka pakai selfie, mami lagi masak. Ulée-ulée kong masen deuh bak selfie. Malée meubeuk that. Ka. Nyan jaga beugét. Ureuëng meu'en judi nyang peurtama saban that lagée ureuëng pajoh sibui. Nyang keudua, ureuëng meu'en judi nyan ureuëng tueng ie seumayang ngon nanoh dan darah bui. Cukup hina, Teungku, cukup hina, cukup hina, cukup hina, cukup hina, cukup hina ureuëng meu'en judi, Teungku meutuah. Ka. Boh ka. Na lom ladôm ureuëng, Teungku, ilôn meunang, Teungku, le péng. Hai. Meunang talo cit. Pakon Teungku peugah meunang talo? Péng meunang judi 1 miliar. 5 rupiah han sah tamiliki geupeuhareuem lé Allah. Tapajoh keudroe geupeuhareuem. Alheuh nyan tajok keu aneuk peurumoh geupeuhareuem. Tameuseudeukah keu teungku geupeuhareuem. Tapeugöt meuseujid geupeuhareuem. Tabantu dayah geupeuhareuem. Tapeugöt maulid geupeuhareuem. Bandum geupeuhareuem lé Allah, han geutueng. Pakon? Péng hareuem han geutueng lam agama, Teungku. Innallaha thayyibun. Allah itu baik, han geuteurimong lé Allah illa thayyiban, kecuali nyang gét baru geuteurimong lé Allah Taala. Han geutueng nyang hana gét. Makna nyang gét nyang halal, nyang haleue, nyang agama. Nyang keujeuet beuhati-hati ureuëng syiek lôn berbahagia. Nyoe nyang keudua, yaitu nikmat nyang paleng agong neupeulahé tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad, umat nyang amar ma'ruf nahi mungkar. Mari sama-sama mencegah kemungkaran. Kemungkaran yang paling besar adalah yaitu kemungkaran judi online. Judi online rayeuk that. Ka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Kemudian yang ketiga, nikmat nyang agong nyang neujok lé Allah Subhanahu wa Taala keu geutanyoe umat Muhammad, yaitu Islam. Islam merupakan nikmat yang luar biasa. Syukur alhamdulillah. Tanyoe uroe nyoe mak ayah lôn neupeulahé lé Allah lam rahim-rahim mak ureuëng mukmin ureuëng Islam. Sampai uroe nyoe tanyoe istiqamah dalam iman dan Islam. Tameulakée doa bak Allah, Allah sempurnakan iman Islam tanyoe bak watée maté beuneubi lé Allah husnul khatimah, maté dalam iman. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Bak watée tanyoe ka tameuagama ngon agama Islam, Maka Islam jituntut keupada geutanyoe peunganut agama nyan. Peue jikheun lé Islam, "Hai peunganut lôn, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama zahir, nyang keudua batin." Peue teuma zahir, seumbahyang, zakeuet, haji, puasa nyang geupeunan deungon amalan. Nyang keudua, jituntut lé agama keupada geutanyoe batin. Peue teuma batin? Keuyakinan lam até geutanyoe teuntang zat Allah, sifat Allah, syurga neuraka, azab kubur, nikmat kubur, nyang geupeunan deungon i'tikadan, i'tikeut geupeunan. Jadi, dua boh tuntutan Islam, zahir dan batin. Sebagaimana tuntutan Islam zahir dan batin dua boh, meunyoe meunan tuntutan syariat Islam keupada geutanyoe ayah dan keupada geutanyoe lakoe dua boh, yaitu wajéb bi nafakah keu peurumoh dan aneuëk lahé dan batin. Peue teuma nafakah lahé? Peugöt rumoh, bloe keundaraan, peugöt asi lam rumoh, bloe bajée, sakét jak peuubat, nyan adalah nafakah zahir. Nyang keudua nafakah batin, nyang wajéb jibi lé lakoe keu peurumoh. Nyang peurtama hubungan suami istri, jimak. Nyang keudua, pasoe iéleumé agama lam dada peurumoh. Ho lakoe-lakoe, bak watée lheueh tamumat jaroe malem, lôn peunikah aneuëk lôn Aminah keu gata Abdullah deungon jeulamé jih 12 manyam méuh tunai. Lôn teurimong nikah aneuëk bapak Aminah keu ulôn deungon jeulamé 12 manyam méuh tunai. Lheueh tapeugöt akad nikah, ka na saboh keuwajéban teuhadab lakoe keu peurumoh, wajéb bri nafakah dua boh. Nyang barokon geubri nafakah lé mak lé ayah, wajéb jibri uroe nyoe lé lakoe, teumasok peurunoe iéleumé agama, pasoe iéleumé agama lam dada peurumoh. Uroe nyoe lôn tanyong bak droeneuh, umi neujaweueb beujujur. Padub droe na suami-suami, lakoe-lakoe nyang na di gampông Lam Pineung, lheueh nikah tamong lam kamba woe rumoh dua kheun lé linto bak adék, "Dék, uroe nyoe gata ka jeuet keu peurumoh lôn. Lôn lakoe gata, dék. Bak saát nyoe barokon gata tanggong jaweueb mak gata, ayah gata, baik nafakah lahé maupun batin. Uroe nyoe ka beupindah hak nyan keupada lôn. Nafakah lahé peugöt rumoh, uroe nyoe hana rumoh, taduek bak rumoh mak ilée. Honda keundaraan insya Allah na, pakaian nyang pih insya Allah lôn usahakan. Nyang keudua, lôn wajéb lôn bi nafakah batin keu gata, dék. Nafakah batin na dua, dék. Nyang peurtama hubungan suami istri, lôn mampu mantong muda dan sehat, hana sakét neubi lé Allah. Nyang keudua, dék, lôn wajéb lôn bi iéleumé agama keu gata. Kareuna lôn hana lôn jak beuet, dék. Kareuna lôn hana iéleumé agama, hana muphom. Lôn neuk peurunoe iéleumé akidah keu droeneuh han jeuet lôn. Lôn neuk peurunoe iéleumé fikih keu droeneuh han jeuet lôn. Lôn neuk peurunoe iéleumé tasawuf han jeuet lôn. Bék la'an lôn peurunoe keu gata, dék. Lôn seundiri hana mampu lom iéleumé nyan. Meunyoe meunan, dék, pat mantong na majeulis ilmu nyang neuseumeubeuet lé gurée geutanyoe, apakah bak meunasah, apakah bak balée, tieb watée beuet ureuëng inong tajak, dék, beuh. Meunyoe na gata sayang keu lôn, bék geutot lôn lam apui nuraka lé Allah, kareuna lôn biarkan gata bangai, hana muphom iéleumé agama. Hak lôn wajéb lôn bi nafakah keu gata, nafakah batin. Mi, padub droe lakoe na nyang kheun-kheun meunan? Bék sulet, bék sulet. Hana. Meusidroe that. Kok bangai-bangai goe lakoe inong. Ho ayah, lôn peugah lagée na nyoe seucara huköm ayah. Uroe nyoe droeneuh ayah, droeneuh lakoe ka seunang neupeugöt peurumoh. Oh, neupeugöt peurumoh. Pane jeuet tapeugöt peurumoh? Neupeugöt rumoh keu peurumoh. Nyang kaya neupasang AC. Lheueh nyan neubloe keundaraan lom, spring bed meuhai neubloe. Meurasa droeneuh seunang uroe nyoe neukhém-khém kareuna ka meumeunuhi keubutuhan peurumoh. Uroe nyoe jeuet ayah neukhém, singoh watée maté neuh, meunyoe peurumoh nyoe ayah bangai iéleumé agama, bék ilée neukhém uroe nyoe, gohlom geupeutamong droe lam syeuruga lé Allah, kareuna lakoe zalém nuraka teumpat teungku. Neuseumbahyang ubé neuseumbahyang syedara lôn, ho ayah-ayah lakoe-lakoe, neuseumbahyang ubé neuseumbahyang, u haji ka lheueh neujak, jakeuet ka lheueh neuboh, seumbahyang 1000 rakaat simalam, tapi neubiarkan peurumoh bangai teuntang iéleumé agama, lakoe zalém, lakoe zalém, lakoe zalém, bék jak lumpoe tamong syeuruga singoh. Uroe nyoe jeuet neukhém-khém hana masalah, hana soe tuntut. Teuntra hana jak drop tanyoe, pulisi hana jak drop tanyoe, hana tapeunoh ileumèe agama keu peurumoh, tapi malaikat geutuléh, malaikat, "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin." Malaikat Rakib Atid geutuléh, peurumoh hana ileumèe agama, lakoe hana ipeurunoe beuet. Peurumoh hana ileumèe agama, ha, lakoe hana yue jak beuet peurumoh. Geutuléh, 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 geutanyong lé Allah singoh, "Hai hamba Allah, hamba Lôn, nyan peurumoh amanah Lôn jok bak gata, na tapeuturi Lôn? Nyan peurumoh Lôn jok amanah keu gata, na tapeurunoe ibadah keu Lôn?" Nyan geutanyong, "Ho ayah-ayah, bèk nak lumpo mangat lam kubu, bèk nak lumpo syeuruga Allah. Meunyoe uroe nyoe droeneuh ayah-ayah neubiarkan peurumoh lam bangai." Bèk neupike hana nunggu nyan. Umi, hana seumbahyang, ureueng meninggalkan salat dosa rayeuk, karena seumbahyang wajib. Ureueng hana laksanakan puasa, dosa rayeuk buleuen Ramadhan. Ureueng ka trok bi jakeuet hana geuboh jakeuet, dosa rayeuk. Ureueng ka watèe jak u haji na kendaraan, na pesawat hana geujak, dosa rayeuk. Nyang paleng rayeuk dosa mak meutuwah kon keubah seumbahyang. Nyang paleng rayeuk dosa kon hana jak boh jakeuet. Nyang paleng rayeuk dosa kon hana puasa. Nyang paleng rayeuk dosa kon hana jak u haji. Tapi nyang paleng rayeuk dan uboe segala dosa, meninggalkan menuntut ilmu. Tarkut ta'allum kabirah. Meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Hingga-hingga Ali karamallahu wajhah pun kheun, Umi, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela pada manusia itu, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang soleh, terpelihara daripada dosa. Apabila tanyoe mantong jiduek limong boh sifat tercela, walau taseumbahyang meujuta rakaat keudeh, tajak u haji meureutôh goe jeuet, tapi tanyoe hana lom geukheun ureueng saleh. Kenapa? Masih memiliki sifat tercela. Teuma teuh teungku sifat tercela nyan, meunyak bèk kamoe lam sifat nyan lé, meunyak jeuet keu ureueng saleh, nyang inong salehah. Nyang pertama, al-qana'atu bil jahli. Senang dengan kebodohan. Ayah hana muphom ileumèe agama, biasa-biasa mantong, hana merasa bersalah, hana merasa susah. Lheueh nyan, peurumoh hana muphom ileumèe agama, ayah biasa-biasa mantong. Lheueh nyan, aneuk limong, nam, tujoh geujok lé Allah, meusidroe hana muphom ileumèe agama, ayah biasa-biasa mantong. Senang lam bangai, dosa paleng rayeuk, mak. Bèk neupike lé droeneuh tinggai seumbahyang nyan dosa paleng rayeuk. Memang dosa rayeuk. Tapi nyang paleng rayeuk dosa, hantom jak beuet. Boh ka lôn tanyong sikrek nyoe lôn jujur, beujujur mi bah. Meuhan lôn treun keunan teuh. Hai, nyoe tanyoe mandum nyang ka hadir keunoe, ureueng agam maupun ureueng inong. Ibarat ureueng deuk, ikurong lé sidroe ureueng mak, ipeusapat mandum, ikurong lam saboh teumpat, hana ibi bu, sigoe Jumat ka hana ibi bu mi. Ie hana ibi, bu hana ibi mak. Hingga-hingga tanyoe leumoh mandum, leumoh mandum, meutakheun sapeue han ék lé rab-rab maté teuh. Trok teuk sidroe ureueng, geuba bu, geuboh eungkot-eungkot lam pingan, geukheun bak geutanyoe mandum nyang karab maté teuh sigoe minggu hana makanan, ho gata-gata mandum nyang pat pajoh bu bèk maté. Boh ka, meunyoe tanyoe waras, tapajoh peue han bu mi? Tapajoh bèk meuninggai teuka siminggu hana makanan. Boh ka, meunyoe na lam kawan nyan ureueng, iyue pajoh bu karab maté sigoe minggu hana makanan, han item pajoh bu, bah maté keudeh. Nyan meunurot droeneuh kiban, peue waras peue pungo ureueng nyan? Neujaweueb jujur. Hai, hana su lé goe. Ureueng karab maté, ijok makanan geuyue pajoh. Han geutem pajoh bah maté keudeh geukheun. Boh ka, nyan meunurot droeneuh waras peue pungo ureueng? Nyan keuh nyan umpama ureueng hana ileumèe, ureueng deuk. Geupeugah majeulis taklim nyan ureueng jak jok bu, geubi makanan, meunyak puléh deuk, hana tem jak. Pungo peue waras? Pungo-pungo droe ju. Pungo-pungo droe ju, pungo-pungo droe ju. Iladôm nunggu meutuwah han item jak beuet, meudoa manoe han jeuet di. Doa manoe Allahumma laka sumtu ikheun. Igob Allahumma laka sumtu ibuka puasa jih manoe suboh nyan nunggu. Na keujadian nunggu bèk neupike hana. Nyan ladôm nunggu meutuwah nyan tanyoe seumbahyang ngieng mi. Seumbahyang na lhèe boh lam seumbahyang buet. Na buet até, qalbun, geupeuna rukon qalbi. Niet, kasad, ta'rad, ta'yin. Nyang keudua, na buet anggota geukheun, rukuk, sujud, dan sebagainya. Nyang keulhèe buet qaulun, perkataan. Lagèe Fatihah takheun meuseue. Ladôm ureueng na geumeurunoe, beutôi geukheun, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Dhad. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutanyoe nyang hana ileumèe meukeuleuh teuh, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Lé aneuk manyak lam babah. Boh ka meunyoe nyan curak-curak ibadah seumayang, geutueng lé Allah Taala. Nyan model lé lom ladôm mi ureueng tuha seumayang lam gampông. Nyan bajèe lagèe nyoe geusôk. Bajèe keumeja, bajèe manök lagèe nyoe. Hana geusôk bajèe dalam. Geupinggang ija yub pusat. Geubalot-balot ubenoe ka ija. Dong seumayang nyoe bajèe nyoe teuhah. Nyang meunoe teuhah. Ha, teuhah, meudua aneuk teuhah biasa. Dong teuh seumayang. Allah. Hai pun neukhém, ureueng tuha teukeubi kiban teukeubi lé. Adak tuha tanyoe ka meunan cit. Allah Akbar. Até geurukuk, Allah Akbar. Nyoe pusat deuh. Pakriban seumayang deuh. Karena hana ileumèe. Keujeuet ho geujak beuet, kon keu malém. Keusah ibadah deuh. Bèk buet seumayang-seumayang. Uroe Jumat jak bak Jumat. Seumayang limong watèe, seumayang limong watèe. Buet paléh. Mantong lagèe-lagèe soe. Jumat jak, rrrt, mantong, rrrt, mantong. Keujeuet meurunoe ileumèe, kon keu malém Teungku meunyo sah ibadah. Leubeh-leubeh ilmu tauhid, ilmu makrifah. Bak jinoe ka le that aliran-aliran dum hana lé meusyariat ka meuhakikat. Idéh bak kamoe ka le Teungku. Meuratéb dua goe ka jeuet keu waliullah. Tapareksa mabök 24 jeuem ka waliullah. Nyan Teungku, peugah-gah that na. Sabab na keujadian meunoe Teungku idéh. Na ureueng tanyong bak gurèe. "Gurèe, nyan soe po jaroe?" Tanyong lé murit bak gurèe. Ka. Atra Allah, Allah beujeuet. Soe po tuboh, atra Allah, Allah beujeuet. Soe po nyawöng, atra Allah, Allah beujeuet. Soe po teunaga, atra Allah, Allah beujeuet. Teuma droeneuh, nyang keu nyan lôn, lôn Allah. Na pungo, tamah beu teuk. Kon pungo, tamah beu teuk. Pungo, bui. Peugah droe Allah, alah ciret pungo keuh. Nyoe Teungku, meunan sijinoe ka meunan ileumèe, ileumèe jeuet peue, ileumèe jeuet pèk mata, meuseu inoe Banda Aceh pèk mata beutrok Bireuen, ka 2 buleuen iduek-duek, pakon ka duek inan, umu kupeuteupat ileumèe beu teuk, meunyo jeuet pèk mata trok Bireuen, ka 2 buleuen mantong babah sot, pakon han tacok pèng 200 ribèe, tacok keu Bintang Sejahtera, Bintang Pelestari, ya. Ha, moto nyan, 200 ribèe ka trok tajak woe siuroe keudéh Bireuen nyoe mata. Nyoe duek 2 buleuen, peue jeuet, kupèt meunyo jeuet pèt, sirap pèt meunyo trok Bireuen, peue pungo. Hana mupeue pih. Ka na uroe nyoe mia. Geutanyong lom bak kamoe daerah jih, trok haba bak lôn, "Hai, awak kah keuneuk maté secara syariat peue hakikat?" Nyan ban keuneuk pisah-pisah syariat ngon hakikat. Deungoe beugöt, bèk sampai bangai duek. Syariat ngon hakikat tidak bisa dipisahkan. Deungoe beugöt. Contoh seumayang 13 boh rakaat. 13 boh rakaat. Alah, salah droe-droe, ku salah-salah droe. Hai, seumayang 13 boh rukon. Nyan 13 boh rukon syariat. Alèh nyan cara peubuet mulai niat berdiri beutôi takbiratul ihram sampai saleuem, nyan tarekat peunan cara peubuet. Abéh tapeubuet lagèe geuyue, nyan peunan hakikat seumayang. Meunyoe meunan, bak seumayang na syariat, na tarekat, na hakikat. Bèk cuba-cuba jak pisah syariat ngon hakikat. Bit, di neupisah, ka trok tingkat payah takheun. Pungo, bui. Beuraya-raya takheun meunyo jeulaih tu. Inoe ka hana lé syariat, ka meuhakikat. Ka. Idéh bak kamoe tajak deungoe. Bèk-bèk ka jeuet keu waliullah, waliullah. Hai, waliullah hana geupeugah droe geuh wali, hai pungo, eu. Ureueng-ureueng malém hana geupeugah ibadah bak gob, meudeupu tan. Geubeudôh malam hana geupeugah bak gob, meutasbeh le hana geupeugah. Nyan ureueng-ureueng peugah ibadah kon ureueng ulém ngu. Ria nyan, jak peuleumah-peuleumah ibadah bak gob, jak peudeuh bak gob, lôn hayeue lôn. Nyan ria, Teungku. Ureueng ria hareuem tamong syeuruga. Hana pike peue droeneuh. Nyoe beumuphom. Bak jinoe hana payah lé, na lôn deungoe beurita hana payah lé tanyoe meurunoe iéleumé uroe nyoe. Untuk turi Allah meumadang ngon ratéb mantong la ilaha illallah ngon nyan taturi Allah hai. Salah-salah murtad nyoe meunyoe hana iéleumé. Hana lé uroe nyoe jameun na. Trok ilham dum. Jinoe pane na Ilham Kurnia nyang le beujalan dum. Ka, nyoe simak beugét. Deungoe beugét. Hai, turi Allah deungon dua tahap. Yang pertama, tahap pertama turi Allah zat yang mutlak. Kiban zat mutlak? Allah terlepas daripada empat kait. Allah terlepas daripada kait jisim, Allah tidak berjisim, Allah tidak berbentuk. Teuh dali, Allah hana bentuk. Teuh dali, Allah hana jisim. Qul huwallahu ahad. Katakan olehmu Muhammad, Allah itu tunggal, esa, hana bahan. Ahad, hana bahan. Ban ka hana bahan, berarti Allah hana bentuk, hana jisim. Yang kedua, terlepas daripada kait zaman, Allah tidak berzaman. Yang ketiga, terlepas daripada kait jihat, Allah tidak berjihat. Wie, uneun, yup, ateueh, muka, belakang itu jihat. Allah tidak berjihat. Kemudian, Allah tidak bertempat. Apabila tapeugah Allah meujisim, murtad. Tapeugah Allah meuzameun, murtad. Tapeugah Allah meujihat, murtad. Tapeugah Allah meuteumpat, juga murtad. Nyoe beuhati-hati deungoe, bék kafé watée duek. Lagée jinoe keu lheueh deungoe peugah Allah Taala, ka beredar buku daerah Meulaboh, nyan ka beredar buku daerah Penoh lé Nahum. Ikirém buku-buku, ikirém itanyong inan, di mana Allah? Pat Allah? Hai, nyoe lôn peugah bak droeneuh mi. Tanyong pat Allah, nyan peurtanyaan salah. Tatanyong teumpat bak saboh zat nyang hana meuteumpat, salah peurtanyaan. Cuntoh, ureuëng hana aneuëk, ka tateupeue sitan aneuëk, tatanyong teuk, "Hai, ho aneuëk?" Buka, mi, tatanyong aneuëk bak ureuëng hana aneuëk, beutôi peurtanyaan peue salah? Ureuëng hana geumeukawen, tatanyong, "Peurumoh keupat?" Salah tanyong peue han? Si hana peurumoh, ban tatanyong pat. Meunan si tatanyong pat Allah, Allah hana meuteumpat, dak tanyong teumpat, salah tanyong. Salah peurtanyaan. Teuma bak tameurunoe laén, tapeurunoe ureuëng cara tanyong, meunyoe tanyong Allah pat, jawaban Allah tidak bertempat. Itu laén. Lagée jinoe Allah Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Bermula Allah Ar-Rahman duduk bersemayam di atas arasy. Nyan meunyoe jiitikeuet bahwa Allah geuduek di ateueh arasy lagée lôn tuan duek ateueh kursi. Kiban taduek ateueh kursi, tersentuh zat punggong geutanyoe ngon kursi. Meunan kheueh tersentuh zat Allah deungon arasy, meunan diitikeuet lé ureuëng-ureuëng nyang itikeuet Allah berjisim. Nyan murtad, 360 derajat murtad. Nyoe hati-hati ureuëng syiek lôn berbahagia. Maka jih peureulée that jak meurunoe iéleumé, leubeh-leubeh ilmu tauhid. Yang kedua, mengenal Allah dengan sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga. Meusidroe hana tatudum, malaikat sendiri hana neutudum di na sifat sempurna Allah. Nabi sendiri hana neutudum, hana hingga. Nyang teupeue Allah sendiri. Cuma neupeuwajéb bak geutanyoe mukallaf. Islam balek makai, turi Allah. 20 boh nyang wajéb sifeuet bak Allah, 20 boh mustahil saboh harus. Peuet nyang wajéb bak Nabi dan Rasul, peuet mustahil saboh harus, nyang na dalil dalam Al-Quran dan hadis serta ijma para ulama. Nyoe mi, nyoe lôn peugah bak droeneuh beu. Teukeudi na lam kawan droeneuh ka keuh na hana masalah neupeuteupat teuk lôn tuan preh empat teuk mimbar nyan, empat teuk teumpat duek nyan teuk. Meunyoe na lam kawan-kawan geutanyoe nyoe nyang peugah uroe nyoe nyang bahwa hai bi peurunoe lé sifeuet 20 keu aneuk miet, pakon daerah sagoe kamoe ka lheueh deh. Pakon hai bi peurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet, ipeugah Allah Taala kon 20 boh sifeuet geuh. Soe peugah teuma Allah Taala 20 boh? Cuman nyang wajéb turi 20. Nyan meunyoe na nyang peugah di antara geutanyoe, walaupun meuseurban, walaupun meujanggot, walaupun meujubah keudeh, walaupun jihafai Quran 30 juz, mak ayah lôn beuneuteupeu, nyan kheueh nyang tukang peusyirek aneuk Aceh kukeue, kaplat-kaplat bajeueng nyang akan peusyirek aneuk Aceh kukeue. Nyan kheueh nyang peugah hai bi peurunoe lé sifeuet 20 keu aneuk miet. Ka jeulaih? Ka jeulaih? Meunyoe na trok aliran, beurangkasoe jeuet. Neu-eu janggot di rebonding trok pusat. Beuseue. Seureuban di ngop. Bajée jubah meupleuek ék noe ya. Ipeugah hana jeuet peurunoe sifeuet 20 keu aneuk miet, nyan Dosa nyang paleng rayeuk adalah meninggalkan menuntut ilmu. Hingga-hingga dalam saboh hadis Rasulullah neupeugah. Kiban neupeugah lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Makna jih, ureuëng carông iéleumé donya, bangai iéleumé akhirat. Nyan ureuëng nyang sangat geubenci oleh Allah. Sikula manyang S1, S2, S3, profesor, doktor, dikuasai ilmu pertanian, ilmu perikanan, ilmu peternakan, ilmu ekonomi, ilmu teknologi, ilmu politik, ilmu kedoktoran. Ubena iéleumé bandum jikuasai lé jih, hingga meujuta manusia kagum karena keilmuannya. Tapi bodoh dengan ilmu agama, ilmu tauhid hana jeuet, itikeuet 50 hana jeuet, Allah hana ituri, keu Allah hana yoi. Nyan walaupun meujuta kagum kepadanya, tapi sampai mati Allah benci. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Keujih tanyoe hana peue tambangga that iéleumé sikula. Meunyoe iéleumé agama hana, Teungku beuh. Nyoe kon lôn peugah hanjeuet meunoe iéleumé sikula. Salah-salah meunyoe tok iéleumé sikula hana iéleumé agama hingga keu Allah hana ya, rata-rata lôn kalon, óh watée ka carông sikula, mandum jeuet keu pancuri. Hana patéh neungieng kupeugah jinoe. Ijak sikula S3, carông lumpu jih. Lheueh nyan jeuet keu keupala dinas singoh, keupala barangkapeue keupala. Nyan lhée boh S, kareuna hana yoi keu Allah, hana ituri Allah, maka lhée boh S dipraktek. S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh. Sawit, seukut, sampôh, ubena atra rakyat abéh iuet. Aci peugah kon, aci peugah kon. Aci na lam kawan nyan Teungku, hana Teungku. Hai, nyang tukang peuhabéh péng rakyat uroe nyoe péng 5 miliar hana meuho. Sagoe nyoe hana meuho péng, sagoe jih hana meuho péng. Ureuëng bangai peue ureuëng carông? Ureuëng carông nyang jak sikula manyang. Bukan lôn tanyong bak droeneuh mi. Pancuri carông peue bangai? Ah, boh ka nyoe lôn pakat droeneuh. Umi, nyoe mulod singoh, iték gohlom na tanyoe. Bak rumoh nyan na iték that jai. Trok 150, 200 yue iték saboh iték lati rayeuk-rayeuk. Po ka leupah u Medan. Lôn pakat lé lôn, "Umi, jak tacu iték jak, neutém." Nyan ureuëng carông Teungku. Han neutém ceumeucu nyan ureuëng, boh ka, pangkat rayeuk, gaji le ka 10 juta leubeh gaji, tapi pancuri lom, carông peue bangai? Nyang keujeuet ureuëng manyang sikula, maken manyang sikula, maken bangai meunyoe iéleumé agama hana, maken bangai. Bék na peugah carông. Nyoe lam kawan nyoe meuseu na droeneuh keureuja bak peumeurintah, pangkat ka rayeuk, gadoh neusuab meuyueb tiep-tiep thon, korupsi, péng hareuem gadoh neupajoh. Nyan bak lôn kon ureuëng carông, ureuëng bangai. Ureuëng carông han geuceumeucu Teungku. 5 rupiah han geupajoh péng gob, payah bayeue di hadapan Allah singoh. Meunyoe ureuëng carông, ureuëng lam gampông, péng geuhana, tapi geupakat ceumeucu han geutém, nyan ureuëng carông Teungku. Ingin gobnyan bahagia woe bak Allah bék bayeue ata gob. Nyoe pangkat rayeuk, lheueh nyan gaji le, nikmat cukôp gét geujok lé Allah kareuna ka rayeuk pangkat, gaji-gaji geujok lé Allah le. Nyan raseuki Allah bri. Tapi dub nan geubri pangkat lé Allah, dub nan geubri raseuki, mantong jeuet keu pancuri, carông peue bangai? Pakri tamat S3? S3 peue bangai? S3 pancuri bangai. Nyoe lam kawan nyoe meunan cit. Nyoe lôn peuturi ureuëng bangai malam nyoe. Ureuëng bangai ureuëng pajoh atra hareuem. Nyang pajoh atra gob na teuh hana hak. Pakon bangai? Uroe nyoe gobnyan meurasa bangga geuh, kana ék geupeungeut gob péng le. Rugoe ureuëng keunong peungeut. Di donya nyoe meunan Teungku. Di akhirat singoh tanyoe nyang keunong peungeuet laba. Nyang tukang peungeuet gob rugoe, pakon? Geutanyoe nyang ipeungeuet lé gob ibayeue singoh keu geutanyoe. Di ureuëng tukang peungeuet gob, bayeue di akhirat. Meunyoe bayeue di donya, untông keu jih. Meunyoe bayeue di akhirat, untông keu geutanyoe nyang dilazimi. Ho ka pencuri-pencuri, ho ka tukang pajoh atra hareuem. Meunyoe uroe nyoe hana neubayeue atra gob di donya, droeneuh meurasa beuruntung kamoe nyang rugoe. Tapi singoh di akhirat, droeneuh nyang rugoe. Ureuëng-ureuëng nyang keunong peungeuet nyoe, nyoe nyang laba. Bayeue hak gob singoh. Ho ka ureuëng carông, peubuet nyang haleue, peubuet nyang geuyue lé agama, bék nyang geularang lé agama. Nyang keujeuet mi meutuwah jak beuet. Jak beuet mi, jak meunoe iéleumé agama. Boh ka. Nyoe ngieng hikmah saboh lôn tuan peugah. Hikmah. Jadi, dalam rangka tanyoe tabeuet gaki tamita iéleumé agama, kiban hikmah. An Ali karamallahu wajhah. Peue neupeugah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa ipeuhabéh umu bak imita iéleumé agama Allah, lhée boh ilmu fardhu ain, tauhid, fikih, tasawuf, ka langkah demi langkah, hai mak meutuwah, nyang na beuet di meunasah inoe, na beuet di balée. Droeneuh tiep-tiep uroe mak meutuwah asai na majlis taklim neujak sabe-sabe bak majlis taklim. Nyan watée droeneuh beuet langkah, peue hikmah beuet langkah nyan? Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Nyan langkah demi langkah nyang geutanyoe beuet teungoh tatuntut syurga dan ridha Allah. Cukup berbahagia tanyoe mi, nyang kiban cara uroe nyoe bak beuôt-beuôt teuk watée keuneuk woe bak Allah. Umu-umu masa senja tanyoe keuneuk woe bak Allah, neubri hidayah dan taufik lé Allah. Phui langkah geutanyoe bak tabeuôt bak majlis ilmu, nyan langkah nyang tabeuôt bak tamita iéleumé. Langkah untuk mencari ridha dan pahala Allah, syurga Allah. Karena tanyoe udeb lam donya nyoe uroe nyoe teungoh tapeugét dua boh jalan. Hana leubeh mak. Saboh jalan maté, saboh jalan pintoe syurga, saboh jalan pintoe neuraka. Apabila teungoh tapeugét jalan nyang maté tanyoe bak pintoe syurga, mustahil meubalek lam neuraka. Apabila teungoh tapeugét jalan nyang maté tanyoe bak pintoe neuraka, mustahil meubalek lam syurga. Salah saboh pintoe syurga nyang teungoh geutanyoe peugét, tabeuôt langkah geutanyoe bak tamita iéleumé agama Allah. Meusui tanyong lé ureuëng, "Hai, ho nak jak?" "Lôn nak jak beuet u meulasah." "Ho nak jak?" "Lôn nak ikot majlis taklim bak gurée di balée." Nyan geulantoe takheun, "Ho nak jak?" "Lôn jak tuntut ridha dan syurga Allah." Jadi, langkah nyang geutanyoe beuôt, langkah teungoh menuju syurga dan ridha Allah. Berbahagia that mi, berbahagia that-that ureuëng syiek lôn nyang masa-masa tuha beuôt teuk. Walau barokon tanyoe lam murka Allah, walau barokon tanyoe lam salah, hana iéleumé dan hana ibadah, tapi beuôt watée sapoe teuk keuneuk-neuk woe bak Allah, dalam seunang Allah, dalam ridha Allah. Pakon? Aki nyoe phui bak beuôt, bak jak, bak jak mita iéleumé agama Allah. Nyoe mak ureuëng nyang paleng gét dalam pandangan agama. Karena ureuëng nyang gét kon ureuëng nyang hana salah. Ureuëng nyang gét kon ureuëng nyang hana dosa, tapi ureuëng nyang gét adalah ureuëng nyang selalu tobat daripada salah dan dosa. Nyoe keunyoe ureuëng nyang gét mak meutuwah. Hana tanyoe nyang hana salah teungku, hana tanyoe nyang hana dosa, karena tanyoe manusia biasa. Tapi nyang gét adalah nyang tobat daripada salah dan dosa, yaitu nyang jak beuet. Sebaliknya, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, nyan kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan hakikat droe teungoh tuntut nuraka dan azab Allah yang sangat pedih. Contoh, droeneuh mi neuduek i rumoh keudroe hana neujak saho. Neukheun keu gob hana. Neuduek i rumoh neuseumayang-seumayang keudroe, tapi neuseumayang hana iéleumé bangai. Lheueh nyan neuduek-duek i rumoh mak meutuwah neubaca Quran, baca Quran salah. Ka hana iéleumé cit. Nyan droeneuh duek i rumoh, bék neupike nyan mak meutuwah ka seunang that, teungoh neutuntut nuraka. Pakon? Neubiarkan droe lam bangai, hana tem jak beuet, dosa nyang paleng rayeuk, maksiet nyang paleng rayeuk. Meunyoe meunan, walau neuduek-duek i rumoh hana neujak saho, walau neuduek-duek i rumoh hana neupeubuet sapeue, hana neukheun keu gob, tapi droeneuh teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah. Kenapa? Maksiet. Maksiat yang paling besar, membiarkan diri dalam bodoh. Nyoe bèk neupike hana dosa, mak droeneuh duek rumoh hana neukheun keu gob. Hana ileumèe agama, sabe-sabe lam dosa, sabe-sabe lam benci Allah sampai maté neuh. Innalillah, lam benci Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Meunyoe meunan ureueng syik lôn, uroe nyoe ka na majeulis taklim, keuchik geutanyoe teusiasat neupeugah bunoe, jak meunoe mak ileumèe agama, jak meunoe mi, jak meunoe ileumèe agama. Keupeue? Meunyak taturi Allah, meunyak sah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mi, boh ka lôn tanyong sikrek bak droeneuh mi, beu teuk nyoe mungken terakhir pertanyaan, tapi panyang mantong. Karab poh 3 beu teuk. Kah, hai, lôn tanyong bak droeneuh. Teukeudi lam gampông, ureueng hana mè ngieng tanyoe mak, beungèh keu geutanyoe. Ramé-ramé duek bak khauri pesta lagèe nyoe, trok tanyoe iminah sidroe-droe, iminah sidroe-droe. Han mè ngieng teuh, meukhém han teuh tanyoe, meutem peugah haba han. Sidroe-droe gadôh ureueng, sidroe-droe gadôh ureueng. Boh ka lôn tanyong bak droeneuh. Apabila ureueng gampông dibenci keu geutanyoe, na seunang até teuh? Susah. Keu nyoe mi, susah teuh. Hai, nyan dum manusia hana seunang susah. Apalagi Allah Taala hana seunang keu geutanyoe. Nyoe beuneuseumike beu. I donya jeuet, watèe that taneuk geutanom, lheueh meuninggai, geuseumanoe, geupeugaphan, geutanom lam uruek. Lheueh geutanom lam uruek, geugidong-gidong tanoh, ureueng geujak woe. Trok malaikat Mungkar wa Nakir. Geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Mak, ayah, meunyoe i donya hana taturi Allah, han tatu'oh jaweueb peurtanyaan Rakib Mungkar wa Nakir lam kubu. "Man rabbuka?" Allah hana taturi, han jeuet tajaweueb, "Allahu Rabbi." Ban watèe han jeuet tajaweueb peurtanyaan daripada Mungkar wa Nakir, geuazeueb tanyoe sampai kiamat donya. Lheueh kiamat donya singoh, haru-hara lam padang mahsyar, taék ateueh titi, meusireuk tapak rhot lam nuraka, mak meutuwah seungsara seulama-lamanya. Apabila bodoh dengan ilmu agama. Maka jih tanyoe beucarông mi, jak beuet, jak beuet. Peue lom jinoe mak meutuwah hana payah jak jiôh lé, ka geujak intat ileumèe lé gurèe-gurèe tanyoe lam gampông-gampông ka trok keunoe. Meunyoe uroe jih payah tajak, padub boh gampông tajak. Tajak keudéh jiôh keudéh tamita ileumèe, uroe nyoe hana, geutem jak gurèe keunoe mak meutuwah meulasah, meuseujid beuet. Tinggai tanyoe tajak bagaih mi meutuwah. Lé hana payah bèe péng le-le. 5.000, 2.000 tamè. Nyan sagai seudeukah teuh. Ha, nunggu meutuwah. Sabab tanyoe bangai hana puléh-puléh lahé, awai lahé bangai ngon ureueng. Pakon lôn peugah meunan, geupeugah lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, neunaseuhat geutanyoe lhèe boh naseuhat. Deungoe beugöt. Nyang peurtama pun naseuhat, "Tuba liman tarakad dunya qabla an tatrukahu." Beruntunglah, berbahagialah ureueng-ureueng nyang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Nyoe lôn ulang sigoe teuk meunyak gèt ingat bak bandum. Beruntunglah orang-orang yang meninggalkan dunia sebelum dunia meninggalkannya. Kiban makna, ureueng-ureueng nyang uroe nyoe geubri harta lé Allah, geubri keukayaan lé Allah, geukeubah harta nyan sigohlom harta ikeubah gobnyan, sigohlom harta geucok pulang lé Allah, sigohlom inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Harta lhèe macam nunggu meutuwah hana leubeh. Nyang peurtama tapajoh, abéh, nyang jeuet keu asoe jeuet keu darah, nyang leubeh nyan kotoran jeuet keu èk, kunèng iteubiet, manok glak air likot. Nyang keudua, takeubah harta lampôh tanoh blang dan péng, inna lillah, icok lé waréh. Saboh sagai nyang taba sajan teuh nyang ka tameuseudeukah uroe nyoe. Lôn na lôn meuseudeukah 5.000, lôn na lôn meuseudeukah saboh sak seumén. Nyang tameuseudeukah harta nyan, nyan kheueh ureueng keubah donya sigohlom donya ikeubah geutanyoe. Berbahagialah, beruntunglah ureueng-ureueng nyang tem dermakan harta gobnyan bak jalan agama Allah. Nyan harta nyang ka tanyoe keubah bak aneuk yatim, harta nyang ka tanyoe keubah bak dayah, harta nyang tanyoe keubah bak inong-inong janda, harta nyang tanyoe keubah bak meunasah, bak pesantren. Nyan harta nyan, ureueng keubah harta sigohlom harta jikeubah gobnyan. Maknanya akan suatu kebahagiaan. Beruntung nunggu tanyoe nyang hana-hana kriet nyan. Neungieng ureueng kriet, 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 na meuseudeukah, innalillah, abéh teungku meutuwah woe bak Allah sapeue tan taba. Icok harta lé aneuk lé peurumoh, geutanyoe sangak bak reudôk sapeue tan. Nyang keujeuet tanyoe beucarông, tameulakée doa bak Allah, "Ya Rabbi, neubi ya Allah harta nyang neubi keu lôn uroe nyoe, beujeuet keu ngon lôn ya Allah. Lôn beusayang beucinta keu harta nyan." Kiban ureuëng sayang keu harta, geukeubah keudroe geubeuôk meunyak na ngon geuéh lam kubu, geumeuseudeukah bak jalan geuridha oleh Allah. Nyan ureuëng nyang keubah donya, sigohlom donya ikeubah gobnyan. Deungon teungku uroe nyoe, dubna le ureuëng kaya uroe nyoe. Tiba-tiba mendadak innalillah, harta cukup jai. 30 yah iweuek aju harta lé aneuëk, lé peurumoh. Yah sapeue tan geuba teungku. Taklik talakée teungoh, "Ya Allah, neupeuteungoh lôn siat. Laula akhartani ila ajalin qarib." Sekiranya Allah neupeutakhe siat teuk bék ilée maté, akan lôn seudeukah. "Fa asaddaqa wa akun minas salihin." Lôn akan lôn seudeukah, akan jeuet lôn ureuëng-ureuëng nyang saleh. Keupeue teuma ka lam kubu teungku? Keupeue? Ilôn baroesa abang, abang lakoe kak lôn di Lamloe sakét, neupeupinsan lé Allah siat sagai hana geuthée. Jaga ban sadar geuh teungku, peue geupeugah bak lôn dudoe tem meurumpok. "Dek," geukheun, "hai adek lakoe kak, peue lah adek peurumoh kak, dek, dek." Baroesa siat geuh lôn geupeupinsan lé Allah. Ban jaga lôn sang-sang hana yum lé donya nyoe, hana yum lé harta, hana yum sapeue-sapeue lé, nyan barô siat geupeupinsan lé Allah. Paki, meunyoe beutôi-beutôi maté teuh, harta hana sempat takeubah lom ubé-ôk, maka penyesalan nyang sangat. Ho ka ureuëng-ureuëng kaya, ho ka ureuëng-ureuëng harta, dermawanlah. Ureuëng dermawan, ureuëng nyang sayang keudroe, geukeubah donya sigohlom donya jikeubah gobnyan. Nyang keudua neupeugah lé Razi, lé Yahya bin Mu'adz Ar-Razi, "Wa bana qabrahu qabla an yadkhulahu." Berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang membuat kuburnya sebelum ia masuk dalam kubur. Bahagia that tanyoe-tanyoe nyang tapeugét kubu sigohlom kubu talôb lam kubu. Kiban peugét kubu, peue takueh kubu kon. Tapeubuet saboh buet nyang seunang tanyoe taéh lam kubu, nyan makna peugét kubu. Tameugét-gét ngon jiran, tabantu fakir miskin, tabantu aneuëk yatim, tabantu masjid, tabantu dayah, tabantu ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan bantuan geutanyoe nyang na harta. Nyan ureuëng nyang peubuet saboh buet nyang jeuet keu seunang geuh watée geuéh lam uruek singoh, geupeunan ureuëng-ureuëng nyang beuruntung nyang geupeugét kubu sigohlom geulôb lam kubu. Keujeuet ta-eu ureuëng-ureuëng ka teubuka pintoe até, asai na ureuëng gasien geubantu. Tiep saát kadang-kadang na péng bacut geu-eu aneuëk-aneuëk yatim, jak jok hai, ho teuma, aci takalon aneuëk-aneuëk yatim sagoe nyan nyeumpak amplop tak jok bak sapo siat lé, kadang-kadang aneuëk yatim nyan hana sapeue na. Lheueh nyan meunan cit ta-eu ngon-ngon tanyoe nyang teungoh-teungoh memang miskin. Tajok hai, nyeumpat, na breueh, nyeumpat, jak bloe breueh. Nyan teungku, nyan ureuëng-ureuëng nyang teungoh peugét kubu sigohlom geulôb lam kubu. Nyoe bicara, lôn meuseu lôn jok péng keu droeneuh 5 ribée. Nyan hakikat droe ka lôn jok keu droeneuh, lôn keubah keu droe lôn. Geulantoe lôn kheun, "Hai teungku, nyeumpat péng lôn keubah bak droe 5 ribée, lôn cok singoh watée lôn woe bak Allah." Sang-sang lagée nyan teungku. Mang hi sagai tajok keu gob, tajok meuseujid, geuteurimong lé panitia, tajok pesantren, geuteurimong lé gurée pesantren. Hi sagai tapeujok keu gob, hakikat droe takeubah keu droe teuh teungoh tapeugét kubu sigohlom talôb lam kubu. Nyan ureuëng beurbahagia teungku. Cukôp seunang teuh. Nyan meunyoe hana iéleumé agama hana teungku nyan. Sabab tanyoe uroe nyoe kriet, tapike tajok harta keu gob habéh kon. Maken le tameuseudeukah, maken sayang keudroe. Kareuna ureuëng meuseudeukah nyan kheueh harta nyang peungon sajan watée tamaté. Ureuëng ka abéh iwoe, abéh iwoe ureuëng di tanom teuh. Trok malaikat, trok 5 ribée rupiah péng seudeukah keu aneuëk yatim, trok péng saboh sak seumén keu meuseujid. Nyan nyang tukang peuseunang tanyoe lam kubu teungku. Sama deungon ureuëng nyang tem peubuet saboh keubajikan, ureuëng nyan nyang jeuet peuseunang gobnyan lam kubu. Nyan kheueh makna ureuëng-ureuëng beuruntung geupeugét kubu sigohlom geulôb lam kubu. Ladôm ureuëng kriet jui teungku, lagée ék lineut bak binéh pu keu lheueh duha. Keudroe hai pajoh ladôm teungku. Kiban keudroe hai pajoh geujak limong geuh. Ngon ka watée pajoh bu cok uroe hana péng geukheun hai, bak soe na péng ka deuk teuh, idroe ka hana péng tuwoe kuba bunoe. Ikah kiban, ikée pih hana cit, idroe keu, idroe kupitan cit. Sidroe na péng lam kawan, jih-jih hana péng ipeugah. Idroe kupituwoe ku cit kuba, padahai péng na. Itheun deuk, yo takot bayeue gob, nyan ban kriet. Meunan siladôm lam gampông-gampông, pih rukok teuga, tapi hantom bloe rukok. Alasan peue? Dipeugah lé dokto lôn paru. Meunyoe bloe paru, meunyoe tapreh hana paru. Kok kriet-kriet ureueng. Nyoe teungku. Keunan nyan. Meunyoe rukok gob hana peue-peue. Meunyoe rukok droe bloe paru teungku. Nyan na, bèk neupiké hana. Model kèh lagèe pangkai langkée. Na kèh siat, nampak. Na rukok sibak. Nyang keu kupeurumoh nyang geubloe bajèe-bajèe meulanggok geuh bacut. Bèk bajèe gohlom ipeuha geuti ka teuha. Gak-gak geubloe meunyoe tanyoe na péng. Man peurumoh pih saboh macam ladôm. Meulakèe bak lakoe, hai geubi lakoe nyan pih na. Lhèe goe intat dara barô lam 2 buleuen. Lhèe boh bajèe barô. Nyan lakoe hai teumé kong luweue nyan, meukolor kreueh nyan. Ho peurumoh, bèk lakèe barangkaho bak lakoe. Beuh, meunyoe kaya jeuet lakèe, meunyoe hana keumeurok nyan laju. Bajèe nyang intat linto nyan, bajèe nyan jeuet tasôk. Geutanyoe lé goh hai pakon bajèe-bajèe sot. Galak lom bajèe nyoe, padahai hana bajèe laén. Lakoe tamuphom, kadang-kadang geujak u laôt, tuah lhèe goe geujak meusigoe taroh, ka payah tasangat. Eungkôt na iwék-wék, kab hai tem, hana geuseumayang, pane kab. Até ngieng kon ureueng ngieng. Ya, di eungkôt. Eungkôt kai puta-puta, tuah kai puta-puta, igob cacut-cacut roh kan cai kab. Igob nyan ingieng-ngieng sagai, ingieng-ngieng sagai. Bak ingieng, kon ureueng, kon ureueng, kon ureueng, ipeugah apa? Bèk kakab, bèk kakab, bèk kakab eungkôt. Nyang keu lhèe neupeugah saboh teuk, "Wa arda rabbahu qabla an yalqahu." Seunang akan Tuhannya. Seunang tanyoe Allah Tuhan geutanyoe. Kiban makna seunang keu Allah? Neupeugah inan, "Bi imtisali amrih wa jtinabi nahyih." Dengan menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan larangan. Nyang geuyue nyan jipeubuet, nyang geularang jikeubah, nyan tanda ureueng seunang keu Allah Tuhan teuh. Qabla ay yalqahu, sebelum berjumpa dengan Allah, bil mauti, dengan mati. Sigohlom maté meurumpok ngon Allah, seunang keu Allah. Kiban seunang? Nyang geuyue lé Allah tapeubuet, nyang geuyue larang takeubah. Nyan ureueng-ureueng nyang beuruntung. Nyang peurtama, ikeubah donya sigohlom ilôp, sigohlom ikeubah jih lé donya. Nyang keudua, jipeugét kubu sigohlom jilôp lam kubu. Keu lhèe, seunang ngon Allah sigohlom meurumpok ngon Allah. Maknanya, peubuet suroh peujiôh teugah. Nyoe dikarenakan na ileumèe. Meunyoe hana ileumèe, hana tanyan mak meutuwah ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Makanya, yak meurunoe ileumèe agama Allah. Nyang keudua, beureukat na ileumèe mak. Nyoe deungoe beugöt, lôn peugah hikmah seumbahyang biôk nyang na ileumèe. Seumbahyang nyang tanyoe peulaku uroe nyoe ureueng syik lôn, nyang seumbahyang nyan na dasar ileumèe tanyoe tateu'oh kiban kasat, ta'rad, ta'yin bak niet, dan jeuet rukon qalbi, rukon fi'li, tateu'oh teuh bateue seumbahyang, teuh rukon seumbahyang, teuh wajéb, teuh sunat ab'ad, teuh sunat hai'ah, teuh nyang jeuet keu bateue. Bandum tateu'oh dan tajaga. Maka seumbahyang nyoe dua boh hikmah nyang paleng rayeuk keu geutanyoe. Nyang peurtama, meuceugah peurbuatan keuji dan mungkar. Ureueng nyang ka beutôi seumbahyang, maksiet hana galak lé. Nyang ka beutôi seumbahyang judi hana galak lé. Nyang ka beutôi seumbahyang zina hana galak lé. Nyang ka beutôi seumbahyang adu domba hana galak lé. Nyang ka beutôi seumbahyang hareuem hana galak lé. Nyang ka beutôi-beutôi seumbahyang, soe tukang ceugah gobnyan hana galak lé seumbahyang nyang tanyoe lakukan nyan. Nyang keudua, seumbahyang nyang tanyoe seumbahyang uroe nyoe ureueng syik lôn, nyan seumbahyang nyan nyang tukang pugoe até geutanyoe watèe geutanyoe maté singoh. Kalimah nyang tabaca dalam seumbahyang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Syahadat tauhid dan syahadat rasul. Dua boh kalimah syahadah nyoe, nyoe kheueh tukang pugoe até geutanyoe bak watèe tamaté, sebagaimana Allah neupeugah lam Al-Quran, "Yutsabbitullahu alladzina amanu bil qauli tsabit." Neupeuteutap lé Allah ureueng-ureueng meuiman deungon peurkataan seubut dah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Apabila tanyoe nyang na taseumayang uroe nyoe, watèe maté teuh nyang tukang pugoe até hingga kalimah la ilaha illallah mudah takheun ngon lidah, yaitu syahadah nyang tanyoe baca sabe-sabe lam seumayang. Keu jeuet cukôp weueh teuma ayah lôn ureueng hana seumayang. Hana soe pugoe até teuh keuneuk maté Teungku. Ka jeuet meunyoe meuninggai na ureuëng peudeh that sakét. La ilaha illallah. Meunyoe na ureuëng pintat mi, teuma kadang-kadang mak meutuwah maté teungoh meupok tabarau. Kadang-kadang teungoh taéh teungoh malam takheun bak peurumoh cok uroe lôn istirahat dak mak, kureueng sehat dada lôn hana mangat. Begitu taéh kadang-kadang Teungku meutuwah inan nyawöng geucok pulang lé Allah. Tapi walaupun hana ureuëng pintat teuh, hana ureuëng peutalkin teuh la ilah, ingat, soe tukang peuingat tanyoe babah nyoe Teungku, até nyoe nyang sabe tabaca lam seumayang. Cuman meunyoe ureuëng hana seumayang Teungku, soe tukang pugoe até keuneuk maté Teungku? Cukup menyedihkan tanyoe hana seumayang até maté, hana soe pugoe até untuk baca kalimah la ilaha illallah. Walaupun ukur ikheun teukheun la ilaha illallah, han meukheun Teungku. Karena hana tukang pugoe, hana soe pugoe tanyoe, até nyoe tukang peujaga tanyoe watée maté kalimah la ilaha illallah. Meunyoe na taseumayang, nyang keujeuet ho ka ureuëng-ureuëng hana seumayang. Ulôn tanyoe ka tuha-tuha ureuëng syiek lôn. Neudeungoe sikrek haba lôn Teungku. Neudeungoe sikrek haba lôn. Beuneupatéh Teungku. Yutsabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit. Nyang keuh syahadah nyang tabaca lam seumayang nyan. Meunyoe tanyoe uroe nyoe hana taseumayang pagi watée keuneuk maté, hana soe pugoe até mi, hana soe pugoe até untuk kalimah bahwa phui lidah bak tabaca kalimah. Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn, nyang ka-ka barokon ureuëng syiek lôn. Umu ka 50, 50 leubeh bak adat, hana treb lé taneuk woe bak Allah. Walaupun barokon murka Allah, walaupun barokon laknat Allah, beuteubrok bak akhé-akhé udeb ureuëng syiek lôn. Beuna soe tukang pugoe até, meunyak maté lam iman, meunyak maté lam syahadah, meunyak maté lam kalimah, "Man dakhalal jannah, man qala akhira kalami." Sibarang kasoe jibaca kalimah bak akhé hayat jih, "La ilaha illallah, dakhalal jannah," tamong syeuruga ureuëng syiek lôn tuan muliakan. Kemudian mak ayah yang berbahagia, lôn mohon sipeuteuk bak droeneuh, aneuëk nyang ka neujok lé Allah keu geutanyoe uroe nyoe, usahakan mi hana le na lhée peuet di saboh mantong teukeudi mak nyang adak hana le bandum adak beujeuet beumandum mi. Beujeuet keu aneuëk nyang soleh mak. Beujeuet keu aneuëk nyang neujak jok pendidikan agama mi, nyang jituri Allah, nyang yo keu Allah, nyak na soe kirém doa keupada tanyoe watée meuninggai mi. Hana laén taharab bak aneuëk mi, hana laén taharab, itu doa dan sedekah daripada aneuëk. Uroe nyoe jeuet mi sang-sang hana tapeureulée ata nyan. Watée tanyoe taéh lam kubu mi, that taharab doa, that taharab sedekah daripada aneuëk-aneuëk nyang soleh. Kenapa? Tanyoe lam kubu mak gohlom teuntée tanyoe bahagia, karena salah le that ngon Allah. Dikala azab ateueh geutanyoe nyang membantu azab hingga ringan, bahkan neupinah azab nyan hanyalah doa dan doa, sedekah-sedekah daripada aneuëk-aneuëk nyang soleh dan solehah. Akan han lahé aneuëk soleh, akan han lahé aneuëk solehah, meunyoe kon bak dayah-dayah mak meutuwah. Oleh karena demikian mi, yak jok aneuëk bak beuet, yak jok aneuëk bak dayah, bék yo hana masa depan. Masa depan kon harta mak, masa depan kon pangkat mi, masa depan kon jabatan mi, masa depan uruek mak teumpat tanyoe éh, nyan masa depan mi. Harta habéh mak, pangkat jabatan tinggai mi, keukayaan tinggai mak, masa depan ukeue nyang tahadapi rela hana rela teutap ipasoe lam uruek Teungku. Nyan uruek masa depan geutanyoe mak ayah yang berbahagia. Makanya didik aneuëk menjadi anak yang soleh dan solehah. Bék yo hana masa depan Teungku. Kadang-kadang ureuëng han geujok aneuëk keu meutuwah hana gaji. Le lôn kalon uroe nyoe that geuharab masa depan gaji kon Teungku. Senang bukan pada harta, senang bukan pada kekayaan, tapi boleh juga harta kekayaan itu menyenangkan. Meunyoe ureuëng nyang po harta nyan toe ngon Allah, meunyoe ureuëng nyang po kekayaan nyan toe ngon Allah, dekat dengan Allah, maka kekayaan itu menyenangkan dirinya. Tapi ureuëng-ureuëng nyang jiôh ngon Allah, ureuëng-ureuëng nyang murka Allah, walau seberapa pun kaya, tapi ketentraman jiwa hana. Contoh lôn peugah salah saboh uroe nyoe, kaya ureuëng sabe. Toke sabe daerah kamoe di Teungku peugöt rumoh dua tingkat. Tapi meusimalam hana éh rumoh tu. Nyan pengakuan droe lom. Pengakuan droe bak ngon ni, beuklam baru peugah bak lôn. Teungku, nyang ngon lôn nyang sidroe nyan, kaya that jih ka. Tapi duek-duek peugah hana teunang teuh. Mangat taéh di bak barangka, asai taéh rumoh sang-sang ka trok, padahai trok ureuëng biasa, tapike polisi trok. Han teunang Teungku. Tapi meunyoe éh luwa idéh hana teupat lé gob, hana peue-peue. Hai, jinoe tapeugöt rumoh ubé raya. Han teunang teuta éh keupeue rumoh nyan deungoe. Tapi tapeugöt rumoh tanyoe jambo deungoe. Kadang-kadang bintéh krong, hana payah pakai AC, itamong angén, bruh, bruh, itamong angén keudroe. Kadang-kadang sijuek teungku meutuah hana pat deuet, yeh ruhueng bintéh duek. Tapi gohlom taéh ka teungeut teuh. Kadang-kadang teungku meutuah inca-inca hana. Lheueh mugreb teungeut teungku meutuah suboh-suboh tan. Nyan ban seunang teuh taéh. Iji rumoh ubé raya dua tingkat mak. Han teungeut di malam ié. Nyan poh 2 malam teungku kamai peugöt 6 kali 5, AC saboh MPK. Han teungeut mi leupi lagèe éh. Iteubiet poh 2 malam ipi rukok. Tatanyong kiban, hai tem teungeut teungku pakon. Su lé moto meuwét-wét. Kupike awaknyan padahai kon. Han teunang teuh teungku keupeue kaya. Jadi kaya nyoe kon saboh jaminan keubahgiaan. Barô bahagia kaya nyan meunyoe tanyoe toe ngon Allah. Barô bahagia ngon kaya nyan meunyoe taat keu Allah. Barô bahagia ngon kaya nyan meunyoe meusyukuri keukayaan nyan, insya Allah nyan barô bahagia mi. Meuhan-han. Neungieng ureueng-ureueng kaya dum, leubeh-leubeh ureueng kaya atah nangga atra kriet. Nyan siat teungoh musém pancuri jinoe. Nyan meudakwah ngon yue jak. Pakon? Ya geuh. Tanyoe nyang beutôi-beutôi hana ya teuh. Tapeujok bak Allah, takunci jih beutôi-beutôi, tajok bak Allah. Allah nyata droe lak deungoe dakwah lak beuet malam nyoe. Meutinggai teuh tan. Tanyoe kon sampai teungoh malam. Krek, krek. Tikoh, puh pancuri, bukon. Han teunang dah teungku. Pit. Ilôn ka lôn tanyong bak ngon lôn Bireuen nyang kaya-kaya uroe nyoe ngon barokon. Hai, ikah seuseunang droeneuh, droe lôn kheun padahai muda 35 mantong umu, ilôn 50 leubeh ka. Lôn kheun bak jih. Hai, idroeneuh seuseunang jameun ngon jinoe watèe hana gasien ngon kaya. Seunang meunyoe teungku seunang jameun. Papa lalu éh teungeut lôn. Jinoe hai tem teungeut lôn beurangkaho. Ka lé su HP, keudè sagoe jih ka lé ureueng mutang hana ibayeue. Uroe nyoe ka pandemi, tabloe barang, itanyoe tapeutamon barang. Lagot hana, igob tiep-tiep uroe, tiep-tiep minggu lakèe bayeue barang gob, itanyoe lagot tan, tapeuteubiet, hai teubiet barang tapeutamong. Kôb jrat. Teungeut han teungeut teungku. Nyoe, di tukang RBT gampông leu, nyang tarik-tarik RBT ojek, ateueh Honda teungeut. Padahai Honda kon teumpat éh teungku, teumpat duek, tapi teumé teungeut ateueh Honda. Gohlom trok sewa dan geupreh. Trok sewa, hai, peue teungeut? Eh, ho laén ta. Ya, ateueh Honda teungeut teungku. Lagèe tanyoe jak bak bot cit. Nyang kadang-kadang bak binéh bot teungku, ateueh hanoe teungeut. Igob ateueh spring bed, lam AC han teungeut di. Nyan keuh jeuet mi, meunyoe peureulèe beuteunang, jak mita ileumèe, peujiôh droe ngon ata hareuem. Nyan paleng utama. Hana péng ubé hana keudéh. Alheuh nyan nyang keudua lôn peugah bak droeneuh mi. Ka. Ileumèe nyang ka na uroe nyoe bak geutanyoe nyoe. Ituntut lé ileumèe dua peukara. Nyoe simak beugöt. Ho ka ureueng-ureueng beuet, ho ka teungku-teungku, ho bandum tanyoe nyang ka beuet. Jituntut lé ileumèe dua peukara. Peue atra jituntut lé ileumèe, ikheun lé ileumèe bak geutanyoe, "Hai saheb ilmu, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu yang telah engkau dapati." Amai ileumèe nyang ka na, ileumèe nyang ka tateupeue amai. Nyang keudua jituntut lé ileumèe. Ileumèe nyang ka tateupeue nyan peurunoe keu ureueng laén, meunyoe ureueng laén membutuhkan. Nyan tuntutan ileumèe. Apabila dua boh tuntutan ileumèe nyoe tapeunuhi, taamalkan ileumèe nyang ka tateupeue, tapeurunoe keu gob nyang gohlom jiteupeue, maka tanyoe teumasok ilmu barakah, ureueng-ureueng mulia dan bahagia. Tetapi sebaliknya, ureueng-ureueng nyang hana geupeutrok tuntutan ilmu, ileumèe na hana geuamai. Nyang peurtama hana geuamai, nyang keudua han geutém peurunoe keu gob. Nyan ileumèe nyang na bak tanyoe, jilaknat ileumèe nyan akan po ileumèe teuseubut. Apabila lé ileumèe ka ilaknat po ileumèe kareuna hana geuamaikan ileumèe, maka tanyoe teumasok manusia-manusia ceulaka, manusia-manusia binasa. Kenapa? Ilmu melaknat akan diri kita karena tidak mengamalkan ilmu yang telah kita ketahui. Nyoe taamaikan ileumèe nyang ka tateupeue teungku. Amai. Meuhai laknat lé ileumèe. Mak ayah, nyoe peureulèe that aneuk nyang soleh. Leubeh-leubeh nyoe malam-malam Jumat. Meunyoe na aneuk soleh mi malam Jumat lagèe nyoe, sabab neupeugah lam saboh riwayat juga na jikheun lam lagu lé aneuk geutanyoe, ka na jikheun lam lagu sabe. Malam Jumat ulama peugah, jiwoe Mantong pintoe geudong roh dan arwah mak dan ayah geutanyoe. Geupreh doa bak aneuk, geupreh seudeukah bak aneuk. Nyang keujeuet meunyoe na aneuk nyang saleh mak meutuwah, ka han ék baca Quran, han ék baca Yasin, 10 goe kulhu ikheun malam-malam tiep-tiep seuleuh seumayang. Dikasat, "Ya Allah, ya Rabbi, neupeutrok qul huwallahu ahad pahala nyoe keu mak ngon keu ayah lôn, ya Allah." Ibaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Meu-10 goe mak. Nyan mak seunang mak keumbali roh geuteumpatkan lé Allah. Kareuna na peue-peue peureséh lagée ureuëng mita seudeukah mak. Nyan aneuk nyang na ingat keu mak, aneuk nyang soleh dan solehah. Lheueh nyan leubeh-leubeh malam Jumat diseumpatkan watée mak ibaca Yasin. Han meurumpok teungoh malam, teungoh beungoh mak meutuwah kadang-kadang han ék seumpat awai jula. Ibaca Yasin dikasat keu mak, rhot ie mata teuingat keu ureuëng syiek. Teuingat keu mak keu ayah, "Ya Allah, meunyoe hana mak, hana lôn, ya Allah. Meunyoe hana ayah, hana lôn, ya Allah. Uroe nyoe lôn teumé nikmat donya nyoe, ya Allah, beureukat na mak dan ayah lôn, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn baca Yasin malam nyoe, malam mustajabah doa, malam Jumat, ya Allah. Meunyoe mak lôn gét dan ayah gét, neutamah Allah keubajikan keu ureuëng syiek lôn bandua, ya Allah. Meunyoe mak ngon ayah lôn hana gét, ya Allah, lam iéleumé droen beureudosa, ya Allah. Maksiat keu droen, ya Allah, hingga lam azeub, neupinah azeub bak ureuëng syiek lôn, ya Allah." Nyoe mi aneuk. Mi, nyoe aneuk mak, keupeue aneuk teuma kadang-kadang teungku 12 i rumoh meusidroe hana soe peuleupi kubu teuma. Meusidroe hana soe peuleupi kubu ayah lôn. Tapi meunyoe aneuk nyang soleh mi, nyan ban jirhot ie mata jimeudoa bak Allah. Leubeh-leubeh kadang-kadang seumpat meuninggai geutanyoe mi, awai meuninggai geutanyoe ngon aneuk. Jipeuteubiet manyét mak bak binéh pintoe keunan u luwa. Dong imum deungon keuadaan teusesak-sesak, ibaca doa ramé-ramé mi. Baca seumayang, imum aneuk mi. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waghsilha bil ma'i was salji wal barad. Ie mata aneuk ro mi, doa nyang kirém lé aneuk mustajabah hana padub. Beureukat doa aneuk geuteurimong lé Allah. Meureutoh ureuëng seumayang kadang-kadang meuribée, mustajabah juga doa geuteurimong. Mudah-mudahan nyan jeuet keu kafarah dosa geutanyoe mi. Nyoe peunteng mak, peunteng ureuëng syiek lôn aneuk nyang soleh. Igob mak meutuwah paleng-paleng óh uroe tujoh ijak jak meudoa keu geutanyoe. Leubeh uroe tujoh hana lé teungku. Tapi meunyoe na aneuk nyang soleh, sabe teuingat keu mak, sabe teuingat keu yah. Ibaca Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sampai habéh keudéh mi. Sampai habéh.